komprondé tambe kiko ta biba bou di nos i ta p'esei tambe e tabata tei durante di su kampaña pa na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Anto e esei ta demostrá boso kaba kuantu apresio e tin pa su roots, sabiendo ku e ta un mucha muhé ku ta bin laga nos bisa multifasétiko, ke men su tata ta di Gana, Nigeria, anto su mama ta hulandes yu di Kòrsou. Pero e e semper tabatin un un yamada ku Kòrsou, anto tabata bin kasi tur vakansi. Dus ora bo komprondé e esensia di ku nos por yega na un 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 representante faktibel komo embahador pa nos islanan den Parlamento Europeo, di mes lo mi sostené. E ta e ta e ta hóben, e ta dinámiko, nan a dun'é un chèns úniko riba un lista ku ta ta un di esnan ku tin mas tantu representante den Parlamento Europeo. Ke men, mi mester sostené, dies aña pasá mi a hasié ku Nadia van Putten di GroenLinks, lamentablemente nan no a logra drenta den Parlamento Europeo e tempu ei, pero awor aki mi tin hopi fe ku Samira Rafael esaki si ta logra. E ta ideal pone na puesto number tres riba e lista di D66 ta uno i di dos e lista di D66 ta komo number un tambe komo lista pa vota riba dje. Sigur, e ta ke men e mi ta kere nada no ta pasa por nada, mi ta un hende ku ta kere den esei tambe, anto sigur e tin e e oportunidat awor aki pasobra D66 tin kuater asiento kaba den Parlamento Europeo, anto si bo tin ku bai ku nan keda stabil nan eri sigur Samira lo ta den, anto por ehèmpel si laga nos bisa nan flaki un tiki tambe e tin chèns di ta den, pero si nos sigur komo komunidat sostené bisa nos hendenan kòrda bai vota awe e úniko kandidat ke men bo por wak henter e lista ei úniko hende ku bo ta mira ku un fam ku bo ta bisa e ta parse di mi ta Rafaela ku ta number tres di lista number uno di D66 anto e E e eksperensia ku bo ta siña ora bo ta mas involukrá tambe di komprondé e tipo di kosnan aki, bo ta realisá ku di bèrdat nos por traha hopi mas riba nos relashon den Reino pa e por ta algu fruktífero di bèrdat. Si bo kompará por ehèmpel Fransia ku tambe tin paisnan LGO den Karibe, nan su paisnan sí òf i hasta UPG su paisnan sí tin representashon den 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 nan Parlamento pero tambe den Parlamento Europeo, pasobra nan ta haña un un asiento automáticamente paso nan ta preta e sistema frances. Nos ta den e sistema hulandes, e sistema hulandes no tin esey. Den Tweede Kamer nos no tin un representante cu tin e e descendencia curasoleño of laga nos yama caribense hulandes. Anto awor aki cu nos ta hañando e oportunidad pa prome bia cu un persona cu descendencia curasoleño pa logra drenta den den Parlamento Europeo no ta keda nos nada otro ku sostené anto sòru ku nos por tene serka pa kualke un momento ku nos tin mester di un hende ku pa splika algu riba e e tereno spesífiko di Union Europeo, fondonan ku tin disponibel, kiko por yuda pa nos por komprondé tambe ku no solamente e pasport di Union Europeo nos tin, pero tambe nos por hasi uso den nos suidadania pa mas kosnan por sali den e e mundu globalisá aki. Un kos ta lástima ku e informashon ku mester yega aki pa motivá mas tantu yunan di tera pa por bai kuminsá inskribí pa por vota a yega hopi lat serka nos. Sigur, pasobra esei tambe ta un kos ku ta pasa hopi. Dies aña pasá tambe tabata e promé bia ku nos tur por a nos haña e derechi ku nos por a registrá pa vota. Laga por ehèmpel na Boneiru des bes nan no mester a registrá pasobra nan a bira parti di Bijzondere Gemeente di Hulanda. E e por tin tin diskushon riba dje ku ta un tiki diskrepansia pero mientrastantu Awor ki bo por kuminsá registrá kaba, por ehèmpel pa aki sinku aña si bo ke bai registrá pa Parlamento Europeo, bo ke vota pa Parlamento Europeo òf tambe pa Tweede Kamerverkiezingen. Pasobra eseinan tambe nos tin derechi si nos ke pa nos por vota riba. Pero e informashon, e konsientisashon ta un kos sumamente esensial ku mester wòrdu traha mas riba dje. Pasobra mientras tanto ku bo ta forma parti di un reino ku tambe tin tur e derechinan aki, nos mester por komprondé ku nos tin un influensha. Mi ke mei di e ta parse chikitu, pero si bo konta nos komunidat so na Hulanda ta mas tantu ku e komunidat ku nos tin aki. Ke mei nos tin riba 250.000 hende ku desendensia kurasoleño, karibense hulandes, anto plus tambe akinanan si nos konta nos. Laga nos bisa, 120.000 votadónan disidí ku nan tur ta bai registrá pa por vota riba un kandidato, por ehèmpel, manera Samira Rafaela, e influensha ta bira asina grandi pasobra ku 18.000 voto so kaba e tin un voorkeurstem. Dus, ora nos mira, laga nos bisa matematikamente tin hopi kos ku nos por tambe sali benefisiá i mustra nos bos ku nos tambe ta konta, nos tambe ta importante. Ta p'esei e derecho di voto ta algu sagrado, pasobra bo ta haña un bos, anto e e manera ku nos tin ku traha riba dje ta demostrá ku apesar kiko tin, kua sirkunstansia ku tin, nos ta keda demostrá ku nos por ta diferente komo un pais, komo un nashon ku ta keda kere, pasobra atrobe ta nos a keda skohe si pa nos keda forma parti di un struktura den Reino. Nos mes a skohe. Tur bia ku nos haña oportunidat, nos a keda skohe tambe pa forma parti di Reino. Anto nos tin ku asumí nos responsabilidat. Señor mester duna un otro punto, e punto liderazgo. Bo tin bo pensamentu, bo bo pone bo ideanan riba papel. Ki ta pasando ku liderazgo i komo ki mirando di liderazgo? Bon, pa ami semper liderazgo ta un kos sumamente esensial. Mi ke meni di nuebe aña pasá mi a kuminsá tambe ku un fundashon ku ta We Lead Foundation ku ta traha riba liderazgo i nation building, un plataforma internashonal pero tambe ku hopi proyektonan ku nos a hasi na Kòrsou ku hóbennan. Anto tumando nota riba diferente laga nos bisa informashon ku a sali den medionan di komunikashon pa motibu ku mi ta kere un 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 informashon ku a sali di un hende òf di algu ku a wòrdu papiá pero tabata importante pa mi por duna mi punto di bista kon ami ta mira liderazgo polítiko pasobra lider mi ta kere tur hende tene den dje tur hende ta un lider ke ta nase òf krea. Tur hende ta un lider, pero liderazgo politico pa ami mientras tanto cu ta den e sistema cu nos ta aki e mester sali den un forma democratico. Anto e no mester ta algo cu bo ta orkestra of impone riba un un organisacion of riba algo. Anto basa riba e informacionnan cu a sali cu por ehempel mi a bira lider politico di un di un organisacion politico mi ta aprecia, mi ta haña masha great ku ainda hendenan ta ta mira e e e balor ei den mi ku tin hopi hende a haña speransa ainda tin hende ta kere ku e informashon ei ta kuadra ku realidat. Aktualmente e no ta kuadra ku e realidat. E punto ta si ku nan tin interes den mi? Si. Ku mi ta kombersando ku politikonan? Si. Pero ku mi a akseptá òf konfirmá ku mi ta bira lider di un partido polítiko? Nò. Anto ta p'esei ta importante pa mi por tambe ta forma parti di e konsientisashon tene komunidat skèrpi ku no ta solamente bira lider ta e kos. Pasobra mesun kos mi ta bisa, ta p'esei mi a bisa tambe for e komienso ora mi a bira polítiko independiente ku mi no ta kere den mi lanta un partido polítiko nobo. Pasobra e forma di lanta un partido polítiko nobo ta bira ku ami mes ta skohe pa mi bira lider pa mi por, no. Tin diferente vehíkulo, anto den e vehíkulo ei bo tin ku mustra un kambio, un diferensha. Anto si un hende tin ku bira lider di un partido ta e miembronan tin ku skohe p'e òf e komunidat tin ku dirigí pa bo por mira ken nan lo ke mira lider di nan di nan nashon. Anto esei ami ta kere den dje, laga pa e forma, e sistema mes dirigí nos unda nos ke bai. Kiko, ken ta e lider polítiko ku nan lo ke mira òf e lider di nan nashon ku nan ke mira? Pasobra esei ta e mihó forma ku mañan kada ken ta karga e responsabilidat tambe di nan propio aktonan. Si bo sigui desaroyo di nos komunidat, diariamente riba riba social media tambe por tuma nota. E gobièrnu aktual tin ku bai, e gobièrnu aktual tin ku baha, tin ku bin un elekshon nobo, tur e tipo di kos bo ta mira. Pero hopi ta bisa bo si, si nan bai bo ta vota pa ken? Anto awor di bo ta trese, bo ta kere den un un partido nobo etcetera etcetera awor aki den momentonan aki. Pero e mesun partidonan di tradishon ku hopi a bisa bo ami no sa pa ken mi vota, mes mi elekshon awor aki mi ta bai vota pasobra mi tin eksperensia ku kon tur a a a a goberná den tempu ora ku nan e chèns pa goberná. Anto einan e momento ta bira kiko e hende ku a vota ei mes a hasi pa demostrá e kambio. Ke men hinka hand in eigen boezem. Skohe kiko abo mes a hasi pa mustra e diferensha. Pasobra ta tantu bal ku nos ta papia di e atrobe. Nos mes a vota pa nan. Anto nos mes ta laga nan keda hasi e mesun tipo di kosnan. Anto e ta bisa hopi mas di ami ke ta bisa di e otro. Bo sa kuantu partido politiko a bin despues di dies dies dies? Anto niun no ta eksistí yawe. Mi ta papiando di un partido ku mi mes a forma parti di dje. Tambe pa nase despues di dies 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 no t'ei awe. Anto ku ami a kere i mi ta keda kere den su vishon. Nos komunidat a bira un komunidat ku nos a haña asina hopi kos, pero nos no ta para responsabel pa tur e kosnan ku nos ta hasiendo. Anto si bo ke mustra un kambio, bo ke mustra un diferensha, bo mester por move ku loke ku bo tin pa hasié mihó. Nos tin demasiado partido polítiko kaba. Mas partido polítiko ta solamente trese mas divishon den un komunidat asina chikí ku masha poko bes ta mustra e e e e importansha di komprondé dikon uní nos ta logra mas ku dividí. Anto e Mi no ta kulpa solamente e komunidat, mi ta kulpa esnan ku tabata na mando ku no a tuma e liderazgo sufisiente pa kambia e direkshon di kon nos ta pensa, di kon e mindset di nos komunidat ta. Pero si ami por hasi esei, pasobra tres aña pasá mi a disidí ku mi ta drenta den arena polítiko di di laga nos bisa por ta asta den bisa di otro kòrta mi garganta, anto den di di drenta ku 27 aña mi ta keda kere ku kambio ta kuminsá na bo mes. Anto si ami sa ku mientras tanto ku ami no ta manera tur otro polítiko afó, mi mi mester tin konfiansa den mi mes. Mi mester por sa ku mi por mustra diferensha ku lokual ku mi ta hasi. Dus ora un hende mira, ey Gwendel ta den esaki, nan mester mira ku su seriedat komo polítiko ta un kos ku mi por depositá nan mi konfiansa den dje. Anto esei pa ami ta importante. Souiso tin hende awor aki vooral ku medionan sosial tur hende hay un beurtpunt pa nan por ekspresá nan opinion. Pero niun di nan no ta esnan ku ta sintá riba e stul. Mi ta keda kere si bèrdat ku nos pais ta den un dekadensia di liderazgo, bèrdat. Pasobra bo ta mira ku e tipo di lidernan ku nos tin no ta hendenan ku ta karga mesora nan bòls, ku ta karga nan responsabilidat, ku ta mustra, hey, esaki ta lokual ku nos ta para p'e, esaki ta lokual ku nos a ku bo a vota p'e, ku esaki ta lokual ku bo a bisa, nos ta ban p'e, anto skohe bo rumbo despues, aki aki ya ta bira aki dos aña kaba, laga nos laga nos spera, pero Esei ta e lokual ku nos komunidat tin ku bira i mira. Pasobra si nos kuminsá ta bati sin realisá ku nos no por duna di nos banda tambe pa mustra kambio i desaroyo, tantu bal. Pasobra nunka nada lo kambia, nos lo keda bati. Mesun kos awoki, mi kabe ai un hende ta manda un mensahe pa mi bisa mi, wak kon un gai ta bisa ku Ami sa unda mi ke ta. Tur kaminda mi ta. Gewoon el a lesa e kopstuk ku mi ta bira lider politiko di un kos, anto e persona no konosé mi, pero ya kaba e ta duna un opinion ku mi ta un hende ku ta baila aki baila aya. No por ta bèrdat, pasobra ami no ta un politiko ku a kambia di tres partido politiko den un aña. Apsolutamente. Anto si un si un hende ta hibando un kombersashon ku kualke politiko Laga nos bisa organisashon ku polítiko ku tin interes den dje, un tin un krimen ku esei. Pasobra e ta importante pa bo keda mira bo balor den merkado tambe komo polítiko. Dus e ta e ta e ta keda relevante, pero nos tin ku realisá tambe ku nos komunidat tin ku kuminsá duka nan mes mas mihó, kuminsá ta mas skèrpi, pero skèrpi ku rason. No ta djis pa papia pa papia, djis grita pa grita, pero komprondé ku nos por ta un un balor agregá pa nos mes i pa nos komunidat na momento ku ora nos hasi un kos ku ta make sense, ku ta ku ta di bèrdat. Anto tambe rekonosé e kosnan bon ku nos ta hasi. Señor Merlina, ora abo tabata, manera bo mester bisa, bo tabata den un partido politico, bo tabata meti den den hendenan cu hopi experiencia, nan bisa bakenan den politica, caminda bo por a tuma nota, siña y mira con nan ta move, etcetera. Y bo mira esaki bek, toch bo ta kere cu si un partido politico di hobennan cu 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 mente fresco, anto cu ideanan out of the box, ideanan nobo, moderno, pa pa comunidad. Esaki lo por ta un un algo mas ideal cu keda cu partidonan existente. Bo sa meneer Angelo, mi a hasi di mes ora cu prome cu mi a tuma mi decision di bira politico independiente mi a hasi un research, mi a hasi un encuesta, anto basa riba esey tambe mi ta purba di guia kico e comunidad aki ta desea. No ta un bia Den nos sistema electoral a yigi bini partidonan politico hoben cu vision diferente etc. Pero unda nan ta awe? Unda e sosten cu nan mester a haña awe ta? Y tambe mi ta keda kere si pa bo por hiba e pais aki na un adelanto e mester bini. Di un forma di kabuya bieu mester konopá na kabuya nobo. Paso tantu bal bo tin e nobonan ku nan asta bo por bisa den e nobonan ei bo tin hendenan ku a klonifiká e pensamentu bieu, e mesun modus operandis, e mesun ke men den pasobra bo ta mir'é den nos arena awor aki. Kuantu bia bo no ta mira Un un politico por ta cu kisas no a ni drenta den sistema ainda pero ketu bay e ta pensa y haci e mesun cos cu e otronan, bira rubber stamp. Ta hopi nos ta mirando awoki cu ta politiconan nobo. Pues nobo no ta no ta no ta nifica solamente palabra, hoben no ta nifica solamente palabra, e tin cu bay den accion. Anto mi ta kere cu si bo ke trece un cambio y un diferencia, si bo mustrele den algo, den un vehiculo eksistente ku bo por saka lo mihó for di dje, e ta mas realístiko. Pasobra e komunidat ya kaba ta den un sistema hinká, anto pa bo shefte bo mester demostrá kon bo ta hasi e kambio interno promé. Kos, bo ta kuminsá na un kos chikitu pa bo logra na algu grandi. Kuminsando ku un kos nobo ta krea divishon i atrobe pensamentu, vishon, etsetera Ideologia no fácil na Kòrsou aki nos ta mir'é, pero vishon kasi tur partido na Kòrsou tin mesun vishon. Nan tur ke mira Kòrsou bon, nan tur ke mira Kòrsou bai dilanti, pero atrobe e forma ku nos ta hasi esei i ehekutá e kosnan ta importante. Anto esei nos tin ku skohe p'e, nos tin ku skohe p'e hendenan ku nos a mira ku den nan akshonnan por mustra di ta diferente, ku ta ku ta ku lokual ku nan prediká nan ta hasi. Anto esei bo tin ku midi. Anto basá riba esei bo ta skohe pa e partido ku su ideologia e ta hasi konkreto tambe, ku e ta kumpli kuné basá riba e normanan ei. Anto ta p'esei ami ta keda kere mas siña hopi di esnan ku a duna mi oportunidat drenta den e arena polítiko komo number dos ku 27 aña. Mi a sòru di komplementá nan deseo, paso di riba e lista ei ami tabata e di dos persona ku haña mas tantu voto, pero te dia djawe tambe mi ta keda gradesido na personanan manera Magali Jacoba i tambe Boy Doran i tur e otronan, señora Omaira Leeflang, ounke ku por ta kisas mi no ta su cup of tea awendia, pero ta hendenan ku nan eksperensia a hasi ami awe e politiko ku mi ta. Anto esei mi ta keda gradesido na dje, pero nos tur tin ku sigui bai dilanti meskos ku kada ken a mira ku nan tambe a sigui nan di nan. Ami ta keda kere ku e sabiduria i e investigashonnan ku bo por hasi, bo ta sòrdu eduká bo mes riba kiko e komunidat aki ta deseá, kiko ki tipo di liderazgo e komunidat aki ke mira, anto basá riba esei e komunidat lo dirigí bo di bèrdat si e ta deseá di mira bo riba lo riba e posishonnan òf bo ta kumpli ku e rekisitonan ku e mes ta deseá, poko poko lo e kana yega. Anto ami ta keda kere tambe ku nada no ta pasa por nada, anto si e tin ku pasa, lo e pasa, pasobra trabou duru semper lo paga. Finalmente, señor Mercelina, bo destino politico con e ta na e momentonan aki, aki na Kòrsou òf bo tin idea tambe den exterior, mirando ku bo ta biaha bai bin i tin ta haciendo contactonan internacional tambe? Souiso semper mi ta tuma un hòmber ku ta nan ta bisa un siudadano di mundu. Anto mi ta mi en bèrdat mi ta biaha bai bin i semper bai lo mi keda traha tambe riba mi plataforma internashonal. Komo empresario sigur mi mester di hasi esei. Mi ta un polítiko for di dia 12 di yüni 2016 na Kòrsou. Ke men mi lo ta un polítiko pasobra mi a primintí ku mi ta kere den un vishon transformá un vishon di 18 aña, un generashon. Anto mientras tanto awor ki mi a pasa laga nos bisa mendri, esei ta nifiká ku ainda mi tin dies piku aña mas pa bai. Anto si e kobre atrobe, si e komunidat ta kere den esei, lo e lo e demostr'é. Anto mi ta gradesido na tur esnan ku a vota pa mi e dos elekshonnan último. Awor aki mi ta keda traha, mi ta den kombersashon ku diferente organisashonnan polítiko. Mi a realisá si despues di e notisia ku a sali e siman aki ku mi mester tuma un desishon. Anto ta un kos ku mi a bisa pa e komienso di aña tambe ku lo mi bai tuma mi desishon e aña aki. Anto mi ta kere ku e desishon por ta tin ku tuma lugá mas lihe ku mi a pensa. Pero mi ta kuminsá ku mira na unda mi por mi por ta un un kambio òf un vehíkulo di speransa di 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 ta un por ta mesun revolushonario pero mesun determiná tambe independiente. pa keda traha pa un mihó komunidat den e vehíkulo ku mi skohe. Ke men, mientras tantu mi t'ei, mi ta na Kòrsou, mi ta keda polítiko di Kòrsou, anto despues di diesocho aña sigur e ora ei mi mes ta bisa, veo oki, mi sa ku lo mi ta den eksterior hasiendo otro tipo di trabou. Pero awor aki pa e añanan ku ta bini aki mi ta keda kere i konfia den den nos pais. Anto ku ta esun ku mi no a skohe p'e pa mi ta yu di Kòrsou. Mi a nase djakinan, anto mi ta duna lo máksimo di mi sin give up riba dje. Despues di studia i duna tur ku lokual ku mi a duna semper for di yòn, for di hóben, ken ku wak mi eksperiencia por bisa mi ta keda kere den e pais aki paso si bo por ku Kòrsou bo por ku rònt mundu. Tin partido aktualmente na Kòrsou ku bo ta interesá den dje òf kisas ku a kòmbersá ku bo tambe? Sigur, mi ta kòmbersando ku ku tur partido ku ta interesá den mi. Ke men esnan ku ta ku ta den kòmbersashon ku mi, mi ta kòmbersá ku nan. Pero e punto ta niun di nan no por bisa bo ku mi a duna nan un konfirmashon pasobra mi ta keda kere ku mi mester analisá mi senario. Mirando kon e senario polítiko ta na Kòrsou, bo mester analisá kiko lo ta bai ta e mihó desishon pa bo persona komo polítiko i kiko ta bo balor agregá den ka e organisashonnan ku ta ku ta aserká na bo. Kiko ta e ideologia ku nan tin anto kon bo ta mira ku nan a komplementá nan ideologia. Dus basá riba esei Ami ta bay tuma mi decision despues, pero awor aki cu tur partido politico mi ta combersa. Den di proximo eleccion nos por sea mira Gwendolyn Mercelina sea riba un lista of como posibel lider politico. Sí, laga nos spera asina anto. Si ta asina, ta asina el e ta. Ke ben, mi no por, mi no por premira ke cos ta mira, pero riba un lista politico sigur el e ta. Gwendolyn, danki. Danki na boso. Sí, Sí.